Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè ajâwâb salam, moghâ-moghâ kapaghi' apolonga è sowarghâna Allah. Sè è budi mon ngallè ka adâ', mandhâr moghâ sè andi' otang ceppet lunas. Sè è budi mon ngallè ka adâ', sè andi' cita-cita besar, torè nyi, kadho' nyi kanjâ. Sè andi' cita-cita besar mandhâr moghâ sareng Allah dhuli èpatekka hajhât. Sè è budi mon kaadâ' kanjâ, torè. Nèka è budiyanna kan katès kabbhi kanjâ. Semakin dekat kita, insyaallah semakin sayang. Tèngghi. Tak kenal maka tak sayang. Torè nyi, pasemma' ka adâ'. Sè semma' mandhâr maso'a sowarghâ ka adâ'. Otangnga dhâr lekkasa lunas. Dhâr tekka hajhât Mekkah Madinah. Sè ta' andi' lakè dhâr dhuli paju. Sè ta' andi' binè dhâr dhuliyâ nemmo. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè jhughân insyaallah sami-sami èmolja'aghi sareng Allah. Sadhâjâ para alim ulama, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama sè bâdâ è sekitar lingkungan ka'dinto, sadhâjâ ibu nyai, sadhâjâ aparat pemerintah, lora sareng èbhu kalèbun sè bâdâ è dhisa Leggung Tèmor, ghi. Oh, dhisa Dhâpèndhâ. Sadhâjâ ibu-ibu saè sè bâdâ è budi. Èka sè bâdâ è budin katès nengalè ka kaulâ, Bu. Torè, Bu, kaadâ', Bu, kita kenalan, Bu. Malè semakin mesra, Bu. Polana ajunan manabi bâdâ è budiyanna katès, sè padhâng nèka dâuna katès. Ta' ètemmo jâ' kaulâ bâdâ taèn lala'na. Sadhâjâ undangan, saè sè seppo, sè anom, sè rembit, sè nganju, èngghi, sè sehat, otabâ sè korang sehat, sadhâjâ sè bâdâ è ka'dinto tempat, baik yang terlibat maupun yang melibatkan diri, langkong-langkong sohibul hajah sekeluarga, Bapak, keluarga besar Bapak Tolib, otabâ Bapak Surya, sè ka'dimma beliau ka'dinto ngaghungè bâjâ dhâri potra-potrè sè asmaèpon Herman Irviano sareng tarètan putri. Beliau ka'dinto andi' amanah èparèngè rezeki sareng Allah dhâri sè bâdâ ka'dinto ampon putri ketiga sè asmana Amira Alia Azalia. Èolok Amira, èngghi. Amira ponapa artèna? Amira ka'dinto adalah seorang putri atau pemimpin. Alia ka'dinto orèng sè molja, orèng sè tèngghi. Azalia adalah nama sebuah bunga. Dhâddhi mon èartè'è, Amira Alia Azalia èngghi ka'dinto putri mulia yang indah, otabâna pemimpin yang tinggi dan cantik. Mandhâr moghâ Ananda Amira sesuai dengan namanya, dhâddhiyâ na' poto sè sholihah, dia menjadi seperti bunga azalia yang harum, dan namanya putri yang indah dan mulia, saèngghâna bânnè ghun pèra' molja è dhunnya, mandhâr moghâ molja neng akhèrat. Amin, Allahumma. Ma' ollè padâ bân nyamana, kembhâng sè bisa maro'om sadhâjâ naghârâ, sè bisa maro'om sadhâjâ èssèna dhunnya bân kapaghi' neng akhèrat, langkong-langkong bisa maro'om rèng seppo duwâ'na. Amin, Allahumma amin. Ma' nyamana kosè bhâghus, kosè lanjhâng. Nama ka'dinto penting. È dhâlem pan-saponapan muktabaroh èdhâbuwâghi, orèng terro andi'â na' poto sè bhâghus, mangkana Bapa' Herman ka'dinto ngonjhâng kaulâ bân ajunan sobung tojjhuwân laèn, tèngghi. Terro ingin mensyukuri nikmat èparèngè putri ketiga, ghun terro mènta'a sambhungan du'a, ma' ollè dhâddhi na' poto sè. Kaulâ yakin ajunan termaso' sè kaonjhângan, pagghun terro andi'â na' poto sè bhâghus, jhâ' sènga' ollè mèlè, mon andi' ana' kompoy manto pèyo' kerpek cicit sakalè ka bâbâ, terro andi' na' poto sè bhâghus, ponapa sè jhubâ'? Terro andi' manto sè bhâghus, napa sè carèmè? Sènga' andi' mattowa sè bhâghus, napa mattowa sè lako ngacopok? Pagghun terro andi'â la-bhâlâ pèttong toron ka bâbâ, pèttong ondhâk ka attas terro bhâghussâ sadhâjâ. Termaso' ciri-ciri otabâ tatengnger mon terro bhâghussâ è dhunnya, bhâghussâ neng akhèrat, dhâbuna Kanjeng Nabi, salah satunya adalah sè terro andi'â manto bhâghus bâdâ, sè terro andi'â mattowa bhâghus bâdâ, sè terro andi'â lakè bhâghus bâdâ, sè terro andi'â binè bhâghus, sè terro andi'â kalakowan bhâghus, sè terro andi'â bengko bhâghus, terro andi'â mobil bhâghus, sè terro andi' leng-ghelleng bânnya'. Kaulâ, Nyi. Terro sè bhâghus kakabbhi, ngghi. Lè-mellè kadhâng. Terro sè modâ, pagghun terro sè nyarè sè modâ. Kèng sè bhâghus sè sarè. Termaso' sowara, jhughân terro andi'â sowara sè bhâghus. Akadhiyâ Majelis Sholawat Al-Hikmah Sang Merah Putih sè èseppè Ustazah Fauzia, sè vokalisnya adalah Mbak Ruqayyah, sowarana sè menggelegar, nèka nyerrep ka atè. Terro kaulâ bhâghussâ kèya. Dhâddhi bilâ ceramah tekka' sholawat ta' patè ghâr-ghâr. Terro kèya bhâghus. Apapun posisi kita, siapapun kita, andi' jabatan, ta' andi' jabatan sakalè, pagghun terro dhâddhi orèng bhâghus. Mandhâr moghâ sadhâjâ sè hadir èdhâddhiyâghi kabulâ sè bhâghus zahir batin. Amin. Allahumma. Èkabâlâ ènggi, Bu, dâ' remma carana terro andi' na' poto sè bhâghus kabbhi dâ' bâbâ aghi' pèttong toron. Terro onènga. Ca'èpon dhâbu, sè partama ènggi ka'dinto kènga'è. Andi' ana', kompoy, manto, pèyo', kerepek. Terro dhâddhi na' poto sè bhâghus, Nyi. Amin. Tekka' rèng towana bâk pèrot. Nèka samangkèn osomma orèng tèra' tèngghi, yu. Osomma orèng glowing. È dimma sè ta' terrowa glowing, è dimma sè ta' terrowa andi' mowa glowing. Tapè mon ca'na rèng Keppora, nasè' ghuring èbâddhâi tobung, ing-glowing mowana, kèng sokona bâk ambung. Bâdâ sè kemma'an. Bânnya', Nyi. Ma' bisa sokona ambung, jhâ' ghun mowana malolo sè èpellèt. Jhâ' skincare larang tèngghi. Skincare larang, nyemmowana malolo sè èpellèt. Dinah, Nyi, mon ghun ambung sokona pendhânan. Anèka bilâna sè ghuring è jhuko' kerrèng sè bâbâjâ. Napa ghânèka, Nyi? Wing glowing mowana kèng pas lebur ka lakèna orèng. Bâdâ. Bâdâ. Sè kemma'an. Bânnya', Nyi. Mon ta' iyâ kabbhi dinna' rè, Pa', kabbhi rèya tersangka ka kabbhi. Mon ghun ambung sokona pendhânan, sè penting ta' lebur ka lakèna orèng. Mon bâdâ sè lebur ka lakèna orèng, mandhâr moghâ barokana pangajiyân dhuliyâ èpabâli. Iyâ, mon sè la marè èkala', mandhâr ta' lowanga. Lowang ta' lowang, Yu? Ta' lowang, ghi. Sakèng ollè tèpès. Allahumma sholli ala Muhammad. Dinah, Yu, sè ta' andi' lakè, ter dhuli paju sè pajhât ta' andi' binè, mandhâr pajuwâ sè pajhât tadâ' andi'. Ta' ènggi? Ghi, jhâ' bur-lebur ka andi'na orèng. Mandhâr moghâ sadhâjâ sè bâdâ è ka'dinto tempat, bânnè ghun cantik luarnya, bânnè ghun tampan luarnya, mandhâr moghâ raddhin ghântheng bân atè-atèna. Amin. Allahumma amin. Sè partama ponapa, Nyi? Èdhâbuwâghi, èngghi ka'dinto al-ummus sholihah. Tandhâ-tandhâna mon terro andi' na' poto sè bhâghus, sè partama, èbhuna kodhu sholih, embu'en kodhu bhâghus. Ma' kodhu bhâghus embu'na, Nyi? "An-nisa'u imadul bilad, idza sholahna sholahat, wa idza fasadna fasadat." Dhâbuna Kanjeng Nabi, rèng binè' nèka cangghâna naghârâ. Onèng ka cangghâ? Onèng ka tiyang? Parajâi compo'na mon cangghâna rempa'. Robbhu ta' robbhu bengkona? Parajâi romana, parajâi masjiddhâ, cangghâna ta' koko. Tongkanna ta' koko, rempa' ta' rempa'? Rempa'. Sementara rèng binè', dhâbuna Kanjeng Nabi, ibarat tiyang. "An-nisa'u imadul bilad." Cangghâna naghârâ. Mon rèng binè'en bhâghus, kabbhi nèka termasuk sè negghu' mik, sè asholawat kabbhi. Mon bhâghus, na' poto bhâkal bhâghus, naghârâ bhâkal bhâghus. Sakèng mon rèng binè'na rosak, naghârâna noro' rosak. Berarti bhâghus ta' bhâghussa naghârâ bâdâ neng rèng binè' lerres. Napa, Nyi, hubunganna rèng binè' bân naghârâ? Ada banyak. Torè kaulâ atanya'a, jâwâb pajhujhur, ghi. Sè ngandung rèng lakè' napa rèng binè'? Sè arembi' rèng lakè' napa rèng binè'? Sè nganju, arowa nganju pottrana, nganju kompoyya, rèng lakè' napa rèng binè'? Nangès. Ngoca' sè lakèna, "Lè'!" Nangès ana'na, Lè'. Rèng binè' napa rèng lakè'? Rèng binè'. Mangkana na' poto nèka semma' bân nè'-binè' sè ngandung sampè' lahir, termasuk nganju bahkan menyusui, pagghun rèng binè'. Sabâtara rèng binè' nèka adalah pabrigghâ na' poto. Sementara na' poto sè bhâkal abârnai dhunnya bân essèna. Sapa sè mabhâghus na' poto? Rèng binè'. Mon rèng binè'na lebur a-TikTok. Bâdâ napa tadâ'? Sambi ngater kompoy. Sambi ngater ana'na ka sakola'an, kompoy maso', ana' maso' ka dâlem kellas, nyaèna a-TikTok. Sambi sabâ' èpaddu HP-na. Orèng ka'iyâ hampir para' padâ bân rèng India. Rèkong a-TikTok. Bhunga a-TikTok. Bâdâ, yâ. Dhâri sakèng bânnya'na rèng a-TikTok, jhâ' sè anyanyi rèng India, sè akèmo' rèng dhâ-pendhâ salbut. Kèmo' bân musighâ ta' padâ. Awa jâlâwa, bhender, ghi? Bhender. Dhâri sakèng terro anyanyi, sakèng ta' apal. Salbut, salbut. Bâdâ sè ta' salbut sè ngodâ ngaterraghi ana'na ka sakola'an. Mangkat èpa'owal. Pas anyanyi sambi a-WA-an sambi a-TikTok-an. Sali-ghâlina bâto, rajâ pagghun bisa ancor. Mon ècap-capi aèng ros-terrosan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sajâ-rajâna èsto, bulâ pagghun bisa lontor. Mon èli-bâli tikasè nyakè'è. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung èupload ka media sosial, èkaghâbây status WA. Èbâca bân bestina. Arapa la, Beb? Ètemmo, jhâ' andi' masalah arapa statussa galau. Abâlâ, arapa kèng can sè towa? Ya anu, Buk, atokar bân lakèn, Buk. Bâ ma' tao, arèya TikTok-ka. Ètemmo, ta' osa acarèta. Cukup ada media sosial, ngupload status di Facebook, di Instagram, di media sosial WhatsApp. Nèka padâ bhâi, orèng sè jhâu sè ta' tao ghâghârâ tao kabbhi. Bâdâ sè ta' patè lebur a-TikTok, sowarana bâghâl-ghâl. Kèng mon soro apuisi pènter, lambâ' lako ngennèng è kasakola'an. Ngetik puisi kèya. "Aku bertahan hanya demi anak-anak." Cè. Èbâca bân sè ngodâ-ngodâ. "Adhu, Buk, arèya apèsa akèng burung, Buk." Ma' tao bân lè', bâ statussa, Buk. Kina bhunten. Napa samangkèn sè ta' taowa? Semua kegundahan, kebahagiaan, apapun aktivitas orèng laèn sè lebur ngupload-ngupload è media sosial, tatangghâ sè ta' tao ghâghârâ tao kabbhi. Mon embu'en bân lagghu HP sè èkancaè, jhâ' salaghi na' potona bilâ rajâ, lotè' aghuli malolo tanangnga. Ngala' ka sapa, yu? Ngala' ka embu'na. Ma' bilâ bhâghus, "Dhu, ana'na sapa, è?" Bilâ masola, "Ghânèka ngala' ka nyaèna, Nyi." Dimma bâdâ kompoy ngala' ka nyaè? Buah tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Ya, mon bhungkana katès, pagghun abuwâ katès. Mon namen bhungkana pao, abuwâ pao. Pas ghâgghâr, ta' jhâu, bhunten, pastè bâbâ'ânna jhâuwâ sakonè' kadhi èrènganna. Pastè. Ta' kèra buru ka nyaèna. Bilâ bhâghus ngala' ka engko', bilâ masola ngala' ka nyaè. Polana nyaèna sè nganju, lopot. Pagghun bhâghus ta' bhâghus sè na' poto tergantung seorang ibu. Mangkana bâdâ neng è nyanyian, ro, yu. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, dan menyusui. Mengandung lagi, menyusui. Mengandung, menyusui. Anak juga bapaknya. Bânnè ghun ana'na sè èsosowè, tekka sè towa kadhâng abu'-rebbu'. Bhender, yu? Bilâ sè kènè' ngèdhâ eppa'na nyandher sè aghântèya. Betapa seorang ibu luar biasa pengorbanannya. Ta' tao ka katondhu bilâ ana' èkaromo' rengngè' nèka jâgâ tengnga malem, eppa'na anganga ngerrok, yu. Bhender, ghi? Betul. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi ketika ètanya'aghi bân sahabat, "Ya Rasulullah, kepada siapa saya harus berbuat baik antara ayah dan ibu?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummuka, ummuka, ummuka." Tello kalè sampè'. Buru abuka. Ka pasèra kaulâ kodhu ngabdi, ya Rasul? Ka embu'na, embu'na, embu'na. Kapan marè èsebbhut tello kalè seorang ibu, buru ka eppa'na. Kenapa? Karena seorang ibu perjuangannya luar biasa, sampai èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, rèng binè' lahir sakalèyan nèka dusana nglotor kabbhi. Mon sampè' bân taon istiqomah, bânnè ghun dusana sè nglotor, tekka buluna. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana kaulâ bân sampèyan dhâddhi rèng binè' kodhu pabhângghâ, ta' ènggi, Bu? Jhâ' noro' KB, yu, kan bâdâ bâcaan KB, dua anak cukup, jangan. Semakin banyak kita melahirkan, semakin banyak ngalotora dhusa. Mon pas abâ' nèka nyo'on sapora, lahir pas sèdhâ, matè syahid, yu. Amin, Allahumma. Dhâri sakèng rajâna ghânjhârânna rèng binè' nèka melahirkan. Berarti ghânèka rèng binè' malolo ghi' nyi sè bertanggung jawab atas na' poto. Tidak hanya perempuan, rèng lakè' bâdâ kèya marèna ghi' ta' marè. Sakèng nèka samangkèn pon ollè satengnga jam, ambuwâ apa terrosa? Iyâ la, kar monè bâbâ. Ta' tao è attas kan yang kaè aèng. Yang kaè wa'-buwân masa engko' soro akaèl. Nèka sè partama. Dhâddhi Amira, Amira nèka bhâghus ta' bhâghus, beccè' ta' beccè'na dâ' bingkèng tergantung Ananda Putri. Ibu nèka Putri nyamana ta' ènggi? Apa can Putri? Èpalodhè'a ènggi, èpagerrâ'â ènggi. Napa can èbuna? Karna rèng binè' nèka pabrik ghâ' na' poto. Mon nyama pabrik panyèta'an, bilâ panyèta'an tèmbhing, jhâjhânna noro' tèmbhing. Mon panyèta'anna bhunter, jhâjhânna noro'. Mon embun lebur a-TikTok, ana'na lebur. Dhâddhi mon pas ka paghi' nèka laju lako ajogèt, jhâ' salaghi. Bo ngala' ka engko' rèya. Bâriyâ laju la ta' patè pettengngen. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè partama. Terros, tugas rèng lakè' dimma nyi? Ada nanti. Sè nomer duwâ', mon terro andi' na' poto sè bhâghus, tidak hanya cukup ibu, tapè rèng seppo lakè' tugassa hillun nafaqah. Rèng lakè' nèka tugassa nyarè nafaqah, aberri' pakan ka binè, aberri' pakan ka ana'. Kodhu nyarè rezeki sè bhâghus. Bâdâ'â rèng lakè' ka iyâ, iyâ, rèng lakè'na kan sakonè' ta' ènggi, angghep lakèna kaulâ bân sampèyan pon. Bâdâ'â rèng lakè' sè bur-lebur ngala' bânnè hakka. Conto, ètemmo jhâ' rebbhâ obuwân, obuwân èyarè' tengnga malem. Bâdâ? Bâdâ, yu. Lakèna sapa'an? Sè la ètemmo, èberri' budhek, èberri' bâjâna, rebbhâ obuwân. Bâ, èkala' cempet arè ta' tengnga orèng. Ghemmet laju ghi' aghu. Anèka polè. Ènggi kaulâ nèka acarèta bâdâna. Napa cè' rèng kaulâ nèka ghun pèra' madâpa' ta' ènggi? Ètoro' ènggi, ta' ètoro' ènggi. Sè aberri' rahmat bân hidayah Allah nyasuci madâpa' napa sè dhân kaulâ onèng. Sakèng mon pas pegghel ka engko' jhâ' mèn amba'an. Mana ya mbak partellon dâggi' ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka rèng lakè'. Bâdâ kadhâng è ka'dinto osom, napa, bânnya' bhungkana nyèyor, padâ bân è compo'na kaulâ Gheppor Tèmor. Ta' onèng mon ka iyâ, hi, è compo' nèka, bilâ bâdâ papa ghâgghâr, nyèyor ghâgghâr, nèka sè nolongaghi ampo tatangghâ. Laju èkeppè'aghi, èsabâ' ka dâporra dhibi'. Bânnè pabâlâ, èghibâ ka dâporra, bâdâ napa tadâ' ka iyâ? Jujur, bâdâ napa tadâ'? Èpapolong ollè samènggu, ollè satengnga pikep, ollè nyandhâ'. Pertanyaanna adalah, ta' ollè ghi' nyi? Ka'dinto padâ bân ngèco'. Jhâ' rèng kan nyèyor bâdâ sè andi', ta' ènggi? Bâjâ' ghâgghâr nyi, sanajjhân ghâgghâr pagghun kodhu mènta ka sè andi'. Ah, bârâmma bâri' mola bânnya' pon nyi, bârâmma jârèya. Entar dâggi' ka sè andi' bhungkana nyèyor, "Buk, Buk, apa, Lè'? Kaulâ ghellâ' ngajhi, Puk, kon Mbak Putri, Puk. Apa ca'na Nyai, ca'na Nyai, Puk? Mon nyandhâ'ân nyèyor otabâna papa, kodhu amit, Puk. Bulâ, Puk, ollè 10 taonan pon lako nyandhâ', Puk. Bâddhiyânna dhika ghilè'. Soro wadin bulâ nyèyor lako tekkor. Ompama ghi sè andi' mènta ghântè'è, wajib aghântè'è. Kèra-kèra sanggup napa enten? Ma' berrâ' ghânèka nyè bârâmma nyè. Mon papana nèka, papana ghi papa. Papana ètolong èèrèt ètata' dhâddhi kaju. Ollè sas-pickup èjhuwâl. Padâ bân nyèyorra. Kaulâ andi' carèta. Èkacarèta'a napa kaulâ ambuwâ? Èkacarèta, ghi. È sèttong tempo, sèttong bâkto, Nabiyullah Isa alaihissalam alomampa è seddhi'ânna kobhurân towa. Ajhâlân, ajhâlân soko, è seddhi'ânna kobhurân. Towa kobhurânna. Karena beliau ka'dinto adalah salah satu nabi yang bisa membangkitkan orang hidup. Yang bisa membangkitkan orang yang sudah mati. Dâpa' ka sèttong kobhurân towa, sè nabi ka'dinto padâna aghutèk ka kobhurân, "Ya shahiba anal qabri, qum biiznillah." Eh, ahli kobhur, jâgâ'â bâ'na kalabân izinna Allah, ca'èpon Nabi. Maka ta' dumadiyân kalabân èdinna Allah sè anyama kobhurân towa ka'dinto apèyak dhâddhi duwâ', ternyata mayyiddhâ nèka orèng lakè' towa seppo keriput jâgâ dâri kobhurân. Sakèng mon mosa-mosa dhiyâ jhâ' cem-macem. Jhâ' lèbât-lèbât è kobhurân, ètoro' bunte' bân din-dhâddhin empèyan kiamat. Jâgâ ongghu mayyit, jâgâ. Sè mayyit rèng lakè' towa, obu'na ka'dinto ampon potè kabbhi, wajahnya keriput, rèkong abâsanna. Pas mator, "Nabi, ajunan anapa'a?" Jhâ' sè ngabâsan kaulâ nèka ghi, "Empèyan anapa'a? Kaulâ ma' èjâgâi sè bâdâ è kobhur. Jhâ' kaulâ pa'-reppa'an èhèsab sareng Allah 70 taon abiddhâ." "Abbhu, apa'an kèng sè èlakonè?" Ca'èpon sè Nabi ka mayyit. "Bâh, dhân kaulâ lambâ' ghi' odi' lebur asadhâka. Kaulâ lambâ' ghi' odi' lebur nyarè rejhekkè sè halal, sè bhâghus, ta' la'-ngala'an dhin orèng. Kaulâ lambâ' ghi' odi' lebur maca Al-Qur'an, lebur asadhâka, lebur apowasa, berjamaah ta' tobâng sakalè. Bâh, iyâ apa ma' ghi' èhèsab 70 taon abiddhâ?" Pas nyaot sè ahli kobhur, "È sèttong tempo, Nabi, dhân kaulâ alako ngala' dherrep." Nah, ka'enjâ bâdâ orèng ngala' dherrep, ènggi, ngartè ka ngala' dherrep, ngoli, ènggi. "Kaulâ ngala' dherrep ka sèttong orèng ngangko' kaju dâri tegghâl èyallè ka kandhângnga, ka tempaddhâ kajuna è compo'na. Èangko' mon kaulâ èso'on. Ollè saparo kalakowan kaulâ èteddhâi, èpakanè bân jhârâghân. Lastarè èpakanè, jhâ' rèng nyama orèng neddhâ orèng ngakan ampo selkèdhân tèngghi. Kadhâng kowana cekka', kadhâng butèrra cekka'. Akhèrra kaulâ selkèdhân ghighi. Karna selkèdhân ta' nyaman, enga' jhâ' è so'onan nèka bâdâ lèntè, kaulâ mothèk lèntè sakonco'na cèthèk lanjhângnga. Ghun sakonco'na cèthèk èkaghâbây wè' kè'-congkè'na ghighi. Lho, ka'dinto sareng Allah èhèsab 70 taon abiddhâ, padahal sè anyama lèntè sakonco'na cèthèk ta' buru katabu', ghun polana kaloppaè ta' amèt ka sè andi'. Mon nyèyor, papa. Ènggi jhâ' nyèyor lako ghâgghâr nyèdina jhâ' pèlè. Mon ta', ah? Mon ta' èpèlè, pèlè orèng, dina bhâghusân èpèlè orèng. Èpèlè ta' anapa, kèng amèt ka sè andi', "Buk, dhika nyèyorra ngalotor, Buk. Dina pon lè' halal kala' dhika pon lè'." Lho, buru halal. Ghi' bârâmma nèka, Nyi, bâri' mola kon ta' kennèng bitong pon api kebbhân sè èjhuwâl. Pertanyaan kaulâ samangkèn, kèra-kèra sampèyan sè mèlè nyèyor rowa, sè andi' nèka ètemmo jhâ' pasèrèng, ghi? Ètemmo. Bâdâ orèng aghiyân. Samangkèn kaulâ mènta tolong, rèna dârina onjhângan entar empèyan ka kon sè andi' nyèyor, ngako kabbhi molè lambâ'. Kaulâ, Bu', molè lambâ', mon 10 trek bâdâ, Bu'. Dina apa ca'na towan roma règhiyân, iyâ mon soro ghântè', ghântè'è. Iyâ mon èridhâ'aghi, ridhâ'aghi. Iyâ mon bâdâ è ka'enjâ sè andi' bungkana nyèyor, ridhâ'aghi ma' ollè empèyan andi' amal. Iyâ mon ta' èridhâ'aghi, mènta soro bellè, soro bâjâr, bitong 10 trek rè bârâmpa, ghân bârâmpa èbâca ghân 6.000 samangkèn nyèyor. Tekka bân salebbârrâ paghâdhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ ta' ko'-nako'ana, yu, kaulâ pèra' acarèta nèka, ghi. Kaulâ ta' ma' kosè sè buru ka tabu'. Ghun èkaghâbây kè'-congkè' hèsabbhâna 70 taon. Ma' bisa, Nyi, karna pajhât rejhekkè sè halal nèka bisa dhâddhiyâghi na' poto nèka tèngka ghulina bân tatakramana bhâghus. Sakèng mon rejhekkè sè haram nèka biyasana ghulina na' poto jhughân ta' patè bhâghus. Dhâddhi bhâghus ta' bhâghussa na' poto apa ca'na eppa'an. Mon eppa'na alako rejhekkè sè halal, sanajjhân sakonè', tidak masalah, sè penting halal. Tugassa bu-ibu. Biyasana mon bu-ibu ta' onèng mon ka'enjâ tèngghi, yu. Mon è dhissa' ro, yu, la ontasè'. Mon ada uang abang disayang, tidak ada uang abang ditendang, padâ, yâ. Enten, Nyi. Sè asara'an ca'na. Sè lakè' amit, "Lè', engko' mangkadhâ ka pasar." "Duwâ'âghi, yâ, Lè'." "Amin, Ka', ter ollè rejhekkè sè halal barokah." Bânnè laju, "Iyâ, poko' polè pèssè, ta' ollè pèssè jhâ' molè." Bâdâ sè nga' jârèya? Adâ' ghi. Dina jhâ' ukoran ghân pèssè, ukoran ghân halal. "Èngghi, Ka', tinggal, Ka', poko'na usaha, Ka'." Jhâ' orèng alako nèka sè penting usaha. Rajâ kènè' Allah sè ngator. Lako bisa ètèro, tapè rejhekkè ta' bisa ètèro. Bârâmpa bhâi èberri' lakè, "Alhamdulillah, Ka', mandhâr berkadhâ, Ka', èbâghiyâ ka ana'na mon ko', Ka', èkasangowa, èkabelli bherrâs, ètana'a, ter dhâddhiyâ rejhekkè sè halal barokah." Amin, Allahumma. Dhâddhi kor-okor halal nèka ta' kodhu bânnya'. Sing penting ta' ngala' andi'na orèng, tidak merampas hakka orèng, insyaallah halal bân berkat. Mandhâr moghâ suami-suami kita yang sedang berjuang di jalan Allah mencari nafkah untuk menafkahi istri dan anak-anaknya, mandhâr moghâ bân Allah èparèngana sehat lahir batin. Bapak-bapak nèka, termasuk tukang syuting nèka, nyarè nafkah nèka. Ngghi, Pak? Ngghi. Kaulâ yakin siapapun yang berjuang hari ini, jangan bilang capek sama Allah. Kaulâ yakin semua yang berjuang pasti lelah, tapi niatkan lelah kita menjadi lillah. Sè mangkat alako, engko' dina tekka atangor è bâbâna mata arè. Engko' ter dhâddhiyâ rejhekkè sè berkat bân mandhâr alakona engko' mandhâr dhâddhi ibadah. Sè binè' iyâ kèya, ara-kora jhâ' sambi ngacopok. Huh, kan ko' la ngoca', ko' sè sessa'an bânnya', ra-koran bânnya', ko' sè pettengngan molè mella' sampè' tèdung ta' marè sakalè. Ta' osa, yu. Èlakonè ara-kora, niyataghi abersè'è atè. Ara-kora, can Nyè Suci mon ara-kora niyataghi abersè'è atè, ma' ollè abâ' andi' atè sè bersè. Nyassa kalambhina lakè, sambi mèsem. Ya Allah, abdhina nyassa kotoran sè bâdâ è kalambhina lakè, abdhina niyat abersèyana dhusa-dhusa sè bâdâ è bhâdhân, ya Allah. Nyassa kalambhina ana', ya Allah, abdhina nyassa kotoran sè bâdâ è kalambhina ana', abdhina niyat abersèyana kotoran sè bâdâ è bhâdhânna ana', ya Allah. Sè binè' ollè ghânjhârân nyassa è ko-bengko, sè lakè' mangkat alako jhughân ollè ghânjhâ-, sè lakè' dâteng, "Lè', engko' ollè rejhekkè." "Bârâmpa, Ka'?" "Saghumè' èbu." "Ta' anapa, Ka', sè penting halal." Bâdâ sè nga' jârèya. Èberri' bâlânjhâ bânnya', laju mèsem. "Ajhuko' apa, Ka'?" Telor mata sapi apa dadar? Bilâ pèssèna ta' mendhâng. Andi' jhuko' apa, Lè'? Jhuko' apa? Pagghun sè bâri'. Bâdâ sè nga' jârèya. Ah, bânnya'. La ta' patè sabbhâr manyaot ènggi bâlânjhâna polana sakonè'. Èkasè nomer 2. Dhâddhi, terro andi' na' poto sè bhâghus, èbhuna kodhu bhâghus. Ter moghâ kaulâ ajunan dhâddhi rèng seppo binè' sè sholihah. Amin. Allahumma. Sè nomer 2, sè lakè' kodhu nyarè rezeki sè halal. Mandhâr moghâ suami-suami kita menjadi suami yang sholih, saèngghâna apapun pekerjaannya mandhâr abhâkta rezeki sè halal barokah. Amin. Allahumma. Amin. Nèka contoh kedua. Mon ghi' buru, contona orèng mon ngala' rezeki ta' amèt ka orèng nèka, hokomanna kapaghi' nèka abit, bahkan èpabuk-tebbuk. Samangkèn carètana orèng mon ngastètè ka parkala halal bân haram. Kaulâ acarèta'a napa ambuwâ? Mon ghi' buru, carètana orèng sè kè'-congkè' ngangghuy lèntè kèng ta' amèt nèka sèksana 70 taon abiddhâ tèngghi, samangkèn nèka carètana orèng lakè' sè ngastètè ka halal haram, sè ngastètè ka parkara sè bânnè andi'na, bân Allah èangka' dhâddhi rèng molja. Terro onènga carètana? Siap ngantos? Ta' katondhu? Ongghuwân? Sèttongngaghi carètana pas molè marè rèya. Kejjhâ' ghi' dhuhur la. Marè dhuhur kaulâ kaonjhângan tello'an. Marè dhuhur rèna. Sèttong tempo, sèttong bâkto. Bâdâ sèttong orèng sholih, orèng bhâghus, rèng lakè' sholih, asma'na Idris. Nah, bâdâ sè andi' nyama lakè' Idris? Bâdâ? Sobung, ghi? Berarti kaulâ carèta nèka aman, tèngghi tadâ' sè padâ. Sèttong bâkto Idris ka'dinto alomampa ajhâlân soko. Menelusuri sungai-sungai yang indah. Ajhâlân sambi lèbât pèngghir songay. Ollè sapertengahan parjhâlânan, Idris ka'dinto nèngalè buwâ apel è songay rowa è lanyo' aèng. Èentarè bân Idris ka songay ka bâbâ, ètolong. Ah, ètolong, sret. Ètegghu' pèra', iyâ padâ bân ko' ètegghu' pèra', jhâ' dâ' leddhingnga. Èberri' apa la justru ngèkè' bunggola. Iyâ ètegghu' rè padâ bân Idris. Allahumma sholli ala Muhammad. Ètegghu' tèngghi, apel. Ètegghu' bân Idris nolong è songay. Kapan ètegghu', buru aromasa Idris, "Boh, arèya apel ma' èkala' bân ko' jhâ' rèng ta' noro' andi'. Arèya apel kan è lanyo' aèng, kan ta' ètemmo sè andi', ma' ètolong ta' iyâ?" Ètolong, pas Idris rowa acaca dhibi', "Arèya apel mon è lanyo' aèng, tandhâna nèng è olo pastè bâdâ bhungkana. Berarti rèya engko' kodhu mabâli ka sè andi'," ca'na sè Idris. Tèngghi, Bu. Ètegghu' pagghun, Bu, ta' lowang ètegghu' marè. Iyâ persis engko' negghu' cara rèya. Ta' lowang, jâ. Ètegghu'. Noro' buntè' songay. Sampè' dâpa' ka olona songay, ta' dumadiyân bâdâ kebbhunna buwâ apel, bânnya' kebbhunna. Nyama kebbhun kan bânnya' tèngghi, bânnè pèra' sèttong. Nyanter Idris ka bhungkana apel rowa, ècocokaghi sè bâdâ è tanang, ècocokaghi bân bhungkana. Bo, arèya padâ apella. Arè persis apella, jenisnya sama, berarti apel rèya ghâggâr dâri bhungkana rèya. Atanya Idris pas ka orèng sè bâdâ seddhi'ânna. "Kaulâ atanya'a, napè, Cong? Ka'dinto kebbhun apel pasèra sè andi'?" "Oh, ghânèka andi'in Abdullah ibn Hasan." "È ka'dimma kèyaè, dâlemma Kè Abdullah ibn Hasan nèka?" "Dhika èntaraghi, Cong." "Èngghi." "Dhika loros ka dâjâ." Dâ' bârâ', dâ' dâjâ, dâ' bârâ', dâ' dâjâ, dâ' lao'. Padâ bân rèng leggung. Padâ bân rèng dhâ-pendhâ. Mon bâdâ rèng toron, atanya, "Bu, ka'emma, Bu, Pantai Lombong, Bu?" "Loros, ngiri." Padâ bân rèng dhâ-pendhâ. Mon bâdâ orèng atanya, ghi, mon kaulâ bân pèyan sè ètanya'aghi, pas ta' andi' kalakowan sè penting, mon bisa tamoy sè atanya nèka, èrèng aterraghi sampè' padâpa' ka tempat. Bhâghus ghânèka. Bânnè terrangaghi ka tèmor, ka dâjâ, ka tèmor polè èmpèng tatemmo partellon. Dhu' lao'. Insyaallah pingsan sè èdudui. Kosocong-mococong, bit-abit lopot kèya, pasan. Bilâ bâdâ kobhurân, dhika ghâdhiyâ jhu ambu toju'. Ngajhi Yasin. Dhâddhi, mon bâdâ orèng atanya, ghi, alangkah lebih baiknya nèka èyater sampè' dâpa'. Mon semma', mon jhâu, ajunan nèka jhâu, ghi. Asta Gurang-Goring nèka tèmor, dhâggi' empèyan dâpa' ka simpang empat, atanya polè bhâi, ma' ollè ta' lopot. Lah, bhâghus ghânèka. Bâdâ orèng kan, Bu, atanya pantai, anu, Bu, Asta Gurang-Goring. Loros ka tèmor laju, loros laju. Lah, sè atanya, "Paloros dâ'emma rèya?" Pas bâk serius sè atanya, dhâddhi mon bâdâ orèng atanya, Bu, peramah ghi. Napana polè andi' compo' neng pèngghir lorong. Amponna bâdâ orèng atanya alamat. Minimal duduwi pateppa', insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè bhâghus. Bânnè pas sarombân nyet, "Hu, pas loros ka tèmor, loros." Orèng èkasenggu ta' posang. Sè atanya, "Tèmor ka emma, Bu?" "Dissa' tèmor." Atokara laju bân orèngnga. Pon. Abâli ka sè ghellâ', ca'èpon sè orèng ghellâ'. Dâlemma sè andi' apel nèka loros ka dâjâ, ngèrè, dâpa' pon. Oh, èngghi, Kèyaè, èngghi. Ètegghu' pagghun bân Idris sè apel. Ollè saparo parjhâlânan para' abilughâ ka bârâ' bâdâ rèng lakè' seppo. Atanya polè. "Kè, nyo'on atanya, Kè." "Napè, Cong?" "Dân kaulâ nyarè compo'na Kè Abdullah ibn Hasan." "Boh, anapa'a dhika, Cong, nyarè Abdullah ibn Hasan, Cong?" "Bhunten, bâdâ parlona." Pas nyaot sè towa, "Bulâ, Cong. Abdullah, Cong, bulâ." "Dhika parlo ka bulâ, Cong?" "Oh, èngghi ajunan, Kè, èngghi bulâ." "Anu, Kèyaè, ka'dinto èjhuluwaghi. Abdhina neng Yonjur." È songay bâdâ apel èlanyo' aèng. Sareng abdhina ètolong, ècapo' tolong. Pas abdhina buru aromasa jhâ' ta' noro' andi', ahèrra sareng abdhina ka'dinto èsarè è ka'dimma bhungkana, ternyata padâ bân sè kaagunganna ajunan. La ka'dinto apella èpabâliyâ ka ajunan, abdhina nyo'on sapora karna ampon nolong tanpa ijin. Sè Kè Abdullah laju adhâbu, "Boh, ma' cangkolang dhika, Cong. Jhâ' rèng apel bânnè andi'na ma' ètolong." "Boh, bhunten, Kèyaè, ka'dinto ta' lowang sanajjhân sakèkè'an." "Boh, sanajjhân ta' lowang, Cong, bilâ nolong andi'na orèng ta' amit, pagghun cangkolang dhika, Cong." Buh, duka, Bu, Kè Abdullah, Bu. Sèng Abdullah dâ-pendhâ mara jârèya èkèco' sajân. Kasta èpabâli enta' èko. Nèka. Ghi napa bhunten? Tapè jhâ' Kè Idris nèka sholih, betul-betul hati-hati terhadap halal dan haram. Bâh, ka'dinto èpabâliyâ, Kè. Ta' bisa. Pagghun dhika sala kabul, pagghun cangkolang dhika. Ghi kadhi ponapa ka'dinto apella, Kè? Kan ta' lowang, Kè. Sanajjhân ta' lowang dhika mon pajhât terro asapora'a ka bulâ. Maddhâ dhika ècapo' okoman mon bulâ. Mon endâ' ka okomanna bulâ, èsapora mon bulâ. Sè la apella èpabâli, ta' lowang ghi' sè nemmo ècapo' okom. Mon teppa' Idris rèng dinna' kana'. Dhika nemmo dompet ka Idris. Tao, Bang. Terro marè lebbhu dâlem tassa. Allahumma sholli ala Muhammad. On. Napa okomanna? Ca'èpon Sè Idris, "Abdhina Kè Abdullah siap narèma hukuman apapun, sèng penting abdhina èsapora sareng ajunan." Padahal apella ta' lowang. Ngghi? Tapè jhâ' Kè Idris sholeh. Sè Kè Abdullah adhâbu, "Dris, bâ'na mon endâ' alako ka engko' ngoli, abiddhâ 3 taon tanpa èongkos, mon endâ' bâ'na buru èsapora mon engko'." Kèra-kèra mon rèng dhâ-pendhâ sè la nemmo apel ta' èkakan, apella èpabâli pas èokom 3 taon alako ta' èghâji, kèra-kèra endâ' napa enten? Èlaporraghi ka polisi pon, Nyi. Mo'-èmo'a, èwa. Tapè apa jawaban Idris? "Abdhina siap, Kèyaè. Poko' ollè sapora dâri ajunan, sanajjhân alako 3 taon abdhina siap bân abdhina ikhlas." Pon, singkat cerita, ollè 3 taon pon Idris alako ongghu ngoli ta' èbâjâr ongghu bân Kè Abdullah, ghun terro èsapora polana nemmo apel. Ollè 3 taon, amit Idris, "Kèyaè, abdhina kan pon alako ka ajunan 3 taon. Abdhina èsapora ampon èngghi, lu'-lu' ghi' okoman ètambâi. Ètambâi, Bu, okomanna. Ponapa ka'dinto tambâ'ânna? Pas Kè Abdullah adhâbu, "Engko' andi' ana' binè' nyamana Fatimah." Andi' ana' binè' nyamana Fatimah, bâ'na mon endâ' ngabin tang ana' Fatimah, engko' ridha bân engko' ngèdhi'i bân engko' nyapora bâ'na saterrossa. "Siap, Kèyaè, abdhina sanggup," ca'na Sè Idris. Pas Kè Abdullah adhâbu, "Bâh, jhâ' laju aongghu, Cong, bâ'na ta' tao ka Fatimah tang ana'. Fatimah rèya cong buta, endâ' bâ'na?" "Èngghi." Mon Idris satèya, Bu, mon ta' glowing, ta' mangkat, Bu. Tang ana' Fatimah bânnè ghun buta, Cong, buwi, Cong. Endâ' bâ'na, Cong Idris? "Èngghi. Poko' ollè sapora dâri ajunan. Tang ana' bânnè ghun buta, bânnè ghun buwi, tang ana' kopok bân empon, Cong, bâ'na sanggup?" "Sanggup." Bâdâ Idris rèng dinna' mara jârèya. Sanggup aladhinè rèng kopok, rèng buwi, rèng buta, rèng empon, bâdâ. Ma' kosè ghenna' tèngghi, yu, jhâ' ghun sè binè' nèka sakè' sakonè' la sè lakè' ngoca' aènèya ollè. Ghi napa bhunten? Andi' binè sakè' ghânèka pon nelpon ka kancana, "Bro, mè' bâdâ janda tadâ' lakèna, Bro." "Bâpa kèng kè'?" "Bânnya' engko' yap-siyap binè sakarat." Ghi' bâdâ la ngoca' aènèya ollè. Pas anèka Idris buru akabina sè la buta, buwi, empon, kopok nèka siap. Akabin ongghu tèngghi pon. Singkat cerita, èakad bân Kè Abdullah. Idris bân Fatimah nèka èpaakad. Adhâbu sè Kè Abdullah, "Cong Idris, kamarra Fatimah loros dâ' tèmor dâpa'." "Èngghi, Kèyaè." Mangkat ka kamar binè, jhâ' kan ta' pernah nangalè. Dâpa' ka kamar, bâdâ pajhât ghânèka pon bâdâ riyasanna kan, mon kamar panganten nèka pastè laèn, ta' èngghi. Èbukka' bân Idris on-laon labângnga. "Assalamualaikum ya Fatimah." Sanajjân Idris rowa tao jhâ' binè buwi pagghun ngolok salam, ternyata kapan èbukka' labâng, apa yang terjadi? Fatimah nèka raddhin salèrana, yu, pas sambi nyaot bân ajâwâb salam, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Apa yang terjadi? Sè Idris nèka buru ngeccol ka mattowana. Abâli. Sor-ngangsor. "Bâh, arapa, Cong Idris?" ca'na sè Kè Abdullah. "Abdhina sala kamar, Kèyaè." "Apana sala kamar?" "Abdhina maso' ka kamar orèng raddhin ka'dinto, Kèyaè. Ta' buwi bhunten asowara." "È ka'dimma èngghi kamar binèna abdhina sè teppa'?" "Bâh, teppa' jârowa." "Bâh, ka'dinto acaca, Kèyaè. Jhâ' abdhina ngolok salam pas nyaot." Sè Kè Abdullah sem-mèsem, yu. "Bâ'na, Cong Idris, ma' budhu katowa'an, Cong. Engko' abâlâ Fatimah tang ana' buwi, bânnè buwi ta' nèng acaca, Cong, tapè buwina Fatimah tidak pernah berkata maksiat selain membaca Al-Qur'an. Fatimah kopok bânnè kopok ta' ngaèdhing, Cong, tapè Fatimah selama hidupnya pendengarannya tidak pernah mendengar parkara-parkara maksiat, ta' pernah ngopingan, ta' pernah nyèndhemman tatangghâ. Engko' ngoca' Fatimah buta, Cong, bânnè buta ta' nèngalè, Cong, tapè butana Fatimah ta' pernah memandang parkara-parkara yang haram, napan polè atiktokan. Engko' ngoca' Fatimah empon, Cong, bânnè empon ta' nèng ajhâlân, tapè Fatimah empon ghellâ' rowa ta' pernah melangkahkan kaki ke tempat-tempat maksiat, kajhâbhâna ka majlis èlmo, Cong, ta' pernah nèngghuwân pameran." Bâdâ Fatimah rèna lako ampon nèngghu pameran. Nampa' dermolen, nampa' pal-kapalan. Nganju kompoy, Nyè. Iyâ, kompoy sè lebur, nyaèna lebur kèya. Pas Idris sem-mèsem, yu. Acaca atèna Idris, "Pucuk dicinta ulam pun tiba." Abâli, Cong. Abâli Idris sè kasè ghellâ' rowa kasè raddhin. Luar biasa, Fatimah kan raddhinna luar biasa. Pon, maso' kamar panganten nèka disensor, yu. Ta' bisa ècarèta'aghi tèngghi apa yang terjadi antara Fatimah dan Idris, Singkat cerita, beberapa bulan kemudian Fatimah nèka hamil. Hamilnya Fatimah adalah hamil terpanjang, terlama seisi dunia. Fatimah ngandung nèka, yu, bânnè 9 bulân, bânnè 11 bulân, tapè 4 taon. Bâdâ rèng leghung sè ngandung sampè' 4 taon? Ma' kosè 4 taon, Nyi, jhâ' 9 bulân lebbi samènggu la ghâridhu. Bhender, ghi? Fatimah hamil 4 tahun. Ketika 4 taon, baru lahir ke dunia. Siapakah yang dilahirkan seorang Fatimah? Tak lain dan tak bukan adalah beliau yang mulia, Ahmad ibn Idris, sè kalonta kalabân sebbhudhân Imam Asy-Syafi'i. Dhâddhi Imam Syafi'i, madhab kita adalah madhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nèka dalam kandungan nèka 4 taon abiddhâ, memiliki ibu Fatimah dan ayahnya Idris. Idris ngastètè ka parkara halal bân haram, judhuna èberri' sè bhâghus bân Allah, na' potona jhughân èberri' sè bhâghus gara-gara ngastètè ka parkara halal bân haram. Ta' ghâmpang mothèk mon bânnè andi'na, ta' ghâmpang nolong mon bânnè andi'na. Mon orèng samangkèn, yu, dhâng-kadhâng dhin ghuruna ana'na kalèngkèngè sè èndhemmè sabbhân maghrib. Taona èkotep. Aro dhin ghuruna ana'na èkala'. Pas èsoro pènter ana'na, iyâ ta' pènter, jhâ' dhin ghuruna èkotep sabbhân arè paona. Dhâddhi, kuncinya ada di seorang ibu yang sholih, bapa' sè sholih, jhughân sèngghâna nyarè rezeki sè bhâghus bân sè halal. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, Amira, mon terro dhâddhi na' poto sè bhâghus, tarètan Putri kodhu sholih, kodhu bhâghus contona, bân tarètan Herman kodhu halal bân barokah rezekina sè èsarè. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan jhughân andi'â lakè sè betul-betul sholeh akadhi Idris. Amin, Allahumma amin. Sè terakhir sekaligus penutup, èngghi ka'dinto mon terro andi' na' poto sè sholihin sholihat, èngghi ka'dinto addu'a'u lahu, mendoakan na' poto mangkat sekolah, asallim, barakallah, sholih bhing, barakallah, sholih cong, mangkat ka sakola'an. Bânnya' bu-ibu samangkèn andi' ana' sakola. "Bu', engko' mangkadhâ, Bu'." "Iyâ, sangona, Bu'." "Ngala' dhibi' laju è sang-kasang." Bâdâ? Bilâ mangkat, "Sènga', yâ, jhâ' pabi' sangona." Bhender. Bâdâ sè ampo mara ghânèka. Mon andi' ana' sakola, apapun pekerjaan kita para ibu, para bapak, sabâ' ghâllu, ana'na aterraghi ghân paghâr. Ompama MI pon bisa nompa' sepeda dhibi', aterraghi ghân paghâr, asalaman ka ibu, asalaman ka bapak, sangona bâghi, "Barokah, yâ, Cong, bâ'na engko' nè èlmo sè barokah manfaat, dhâr dhâddhi na' poto sè sholih." Mon binè' dhâr dhâddhi na' poto sè sholihah. Bâdâ sè mara jârèya. Sè bânnya', "Sènga' sangon jhâ' um-tu'um. Jhâ' pabi'." Èngghi, samangkèn obâ. Barakallah. Bisa? Insyaallah na' poto kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto sè pas jhughân, khusus Herman nèka ghi, pong-pong Amira masih kecil, tarètan Herman, buru lahir ana' ka'dinto, ketika tèdung, tekka ta' tèdung, nèka tugas Herman. Ana' ka'dinto ètekket dhâdhâna, ghi, ètekket dhâdhâna sakonè', èbâcaè Alam Nasroh sampè' lastarè. Hafal Alam Nasroh? "Alam nasroh laka sodrok, wa wada'na anka wisrok, alladzi anqadha dhahrok, wa rafa'na laka dzikrok, fa inna ma'al usri yusron, inna ma'al usri yusra, fa idza faraghta fansab, wa ila rabbika farghab." Nèka tugas Herman. Ètekkettaghi sambi ka Amira, sakonè' pèra' kan bayi. Nèka marè èbâca sampè' totok, usahakan andi' wudu, Bapak Herman. Èserropaghi dhâri cèthak sampè' soko. Ponapa khasiatta, Nyi? Sè pertama, kelak ketika Amira menjadi anak yang besar, dia akan menjadi tumbuh pintar, cerdas, cantik, Lowas atèna, lega dhâdhâna, ta' ngambhulan, ta' ngoso'an, ta' dengkiyan, ta' andi' panyakèt dhâdhâ, saèngghâna mon dhâddhi pamimpin kapaghi' dhâddhi pamimpin yang bijaksana. Mon eppa'na Amira, nyi, ca'na sè pottrè, iyâ paghentang kèya, ghentang ka. Tekket pasanta'è, bâca'è pèttong kalè mè' ta' meddhâs mon ghun sakalèyan. Nah, tekka sè konjhângan bâdâ dhâggi' nèka. Mon kaulâ, nyi, ana' bhâghus, eppa'na ana' ta' bhâghus, paghentang kèya. Rèna kabbhi dâpa' ka compo'na, "Mas, apa, Lè'? Engko' dâteng, la." "Iyâ." "Mara-mara ghâllu apa?" "Aghentang, aghentang." "Ah, bâbân-abân, Lè', aghentang laju." Tekket, bâca Alam Nasrah pèttong kalè. Bânnè ghun na' bhâghus nèka matè, ta' kèra ta' matè. Dhâddhi khusus tarètan Herman, du'aaghi Amira, ghi mon bisa, mon lega atèna, mon ta' lesso ghi sabbhân katerbi'ânna. Ompama Amira lahir hari Sabtu misalnya, sabbhân Sabtu. Usahakan andi' wudu. Pertanyaanna samangkèn, sè konjhângan nèka nyo' pon ana' rajâ padâ. Ompama kadhi ka'dinto ghi, rajâ ghi, ghi. Ka'dinto bilâ tèdung, bilâ tèdung, soro bâca jhughân ka rakana, ghâghâp dhâdhâna, seropaghi pasan. Insyaallah, ana'-ana' kita tumbuh menjadi na' poto sè lega atèna, luas hatinya, apapun kelak menjadi rintangan dalam hidupnya, dia akan bijaksana. Ta' ngambhulan padâ bân embu'en. Mon sè hadir kan ngambhulan, èbâlâi ngambhul, èpaènga' duson. Wah. Panglo laju ta' entar ka sakola'an ta' ngajhâr. Bâdâ? Jârèya bâcaè kèya. Kan buru. Ana' nyi bân lakè pèra' nyi èngghi. Mon abâ' dhibi' bârâmma nyi? Ibu-ibu dhibi' ta' èngghi? Bâdâ kan sè ngambhulan? Bâdâ. Bilâ marè abhâjâng sobbhu, hi? Marè abhâjâng sobbhu, marè assalamualaikum, sebelum kita turun ke dapur, ghâghâp dhâdhâna dhiyâ, ibu-ibu, sè kacèr, ghi, karena hati nèka bâdâ neng posisi kiri. Tapet dhâdhâna nga' nèka, èbâcaè Alam Nasroh sakalèyan. Èngghi mon sampèyan ta' kabhuru sè ka dâpora, tello kalè. Insyaallah, kita memiliki hati yang luas. Dhâdhâ sè lega, sè lembu', sè bersè. Sèngghâna bâdâ tatangghâ andi' long-ghulong bânnya', ta' sakè'an dhâdhâ. Tatangghâ andi' motor bhâghus, ta' sakè'an tabu'. Bâdâ sè ampo sakè'an tabu'? Bânnya' sakè'an dhâdhâ. Ah, bâca sabbhân lastarè sobbhu. Torè areng-sareng tegghu' dhâdhâna. Torè abhâreng. Niyataghi abâ' nebbhusa atè maollè andi' atè sè lowas, atè sè lega, atè sè lapang, atè sè tèra', sè soccè, sè bersè, sè raddhin bân atè-atèna. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, alladzi anqadha dhahrak, wa rafa'na laka dzikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faraghta fansab, wa ila rabbika farghab. Mandhâr moghâ kalabân barokana surat Al-Insyirah, barokana Al-Qur'an, moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir, lakè' binè' sadhâjâ sè bâdâ è ka'dinto tempat, mandhâr moghâ dhâddhi kabulâ sè ollè rahmat bân hidayana Allah, dhâddhi kabulâ sè andi' atè sè lowas, lega, atè sè lapang, sèngghâna odi'na senneng è dhunnya, jhughân senneng neng akhèrat. Mandhâr moghâ sadhâjâ sè hadir, termasuk sohibul hajat sakeluarga, mandhâr dhâddhiyâ kabulâ sè ollè rahmat bân hidayana Allah, dhâddhiyâ kabulâ sè ollè syafa'atta Rasulullah, dhâddhiyâ kabulâ sè kapaghi husnul khotimah è budina, sèngghâna kapaghi apolong è sowarghâna Allah. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Sè terakhir, khusus ka sadhâjâ keluarga besar Bapak Tolib, Bapak Herman Irviano, tarètan putri, langkong-langkong Amira Alia Azalia, jhughân putri beliau sè tello'an, sè lakè' duwâ'ân binè' sèttong ghi, dhâr dhâddhi na' poto sè solehin solehat, sè bisa majembhâr è dhunnya kantos ka akhèrat, sè andi' atè sè ghântheng, sè lowas, sè raddhin bân atè-atèna, bisa mabhunga rèng seppo duwâ'na, bisa masalamet rèng seppo duwâ'na è dhunnya kantos ka akhèrat. Dâ' ka sadhâjâ sè adu'aaghi sè èonjhâng samangkèn, jhughân ter andi' ana' poto sè solihin solihat, sè bisa abârnè dhunnya kalabân akhlak sè bhâghus, sèngghân ka paghi' kaulâ ajunan bhâkal maso' sowarghâ barokah andi' na' poto sè solihin solihat. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah bi syafaati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan padâ lanjhâng omor sè barokah manfaat, èpaghâmpang rejhekkèna, èpaberkat omorra, èpabarokah èlmona, èpasenneng odi'na, salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' bhâdhân kaulâ, kasala'an, kacangkolangan nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, manabi bâdâ kacangkolangan bhâsa, nyinggung atè otabâ parasaan ka'dinto kasalahan Suciana Mukhtar pribadi, manabi bâdâ sè bhâghus, ngèrèng èyatorè pondhut ka'dinto semata-mata pertolongan dari Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manapan sampun èsampayaghi sareng salèpon sè molja Nyai Suciana Mukhtar, malar moghâ dhâddhiyâ kasampornaan tor jhughân dhâddhiyâ tambâna èlmo sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ tan-tarètan tor bhâlâ sadhâjâ onjhângan, èso'ona sabbhâr narèmaèpon kaangghuy ta' bhubhâr dhimèn, asabâb salastarèna ka'dinto, ka'dinto bâdâ sakadâr suguhan dhâri Sohibul Hajah, tor jhughân bhâdhân kaulâ mènangka pamator, tor jhughân bâkkèl dhâri keluarga besar Bapak Talib, mènangka seppo kong-langkong Bapak Herman, ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong atas longghu rabuèpon sadhâjâ onjhângan. Kong-langkong sadhâjâ bhâlâ tangghâ sè ampon aparèng sumbangsi tenaga, sumbangsi pamikiran, tor jhughân laèn-laènèpon, malar moghâ kacateddhâ amal ibadah, tor jhughân bidasmaèpon Sohibul Hajah, Bapak Talib asareng Ibu Suryani, mèreng kaseppo jhughân nyo'on sapora atas sadhâjâ kakoranganèpon saè dhâri tempat pamangghi kong-langkong sè bhâdhi èpangghiyaghi manabi korang nyampornaaghi bidasmaèpon Sohibul Hajah nyo'on sapora'aghi. Jhughân dhâri bhâdhân kaulâ mènangka parèntèng tarèka lampa jhughân nyo'on sapora atas sadhâjâ kakalèrowan totor bhâsa tor jhughân tèngka sola amarghâ abdhina manossa biyasa sè ta' sèsèt dhâri sala bân dhusa. Mènangka ator sè pongkasan dhâri abdhina salaku parèntèng tarèka lampa, nyabâ' lèncak jhâ' pamalang tako' potong dhâlikana, manabi bâdâ oca' sè macangkolang ta' langkong saporana. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.